Go. Kardom, nilitum Karbiang Long Labor Union pen patirpi ponsi Central Committee hoi king vai si from wa puthak hek dun long lu from puke Digital India long madang te electronic along electromagnetism la Shromik card puka selam do la bangso Shromik card along ke Union Labor Minister of India pen matha ponsi non labangso undertaking under the leadership of Prime Minister Honorable Sir Narendra Modi pachit hang iklo laso ke pachit hang ateng pen nilitum kacho deng dunji pusi isrom a form fill up ik bomlo nilitum lasi isrom a form fill up tang det pen nilitum memorandum pg pusi nilitum pachit hang iklo memorandum ki pige lake DC Saraphan Deputy Commissioner Dipu Karbiang Long non kewangji nipai hero madangte Mationg December 6 December arni nilitum hotpon iklo labangso ke hotateng pen nilitum pachithang dun kela iklo nanglitum studio long pen sitame nilitum news nang pachithang tipon tha bima dak nilitum memorandum keto nilitum dak drafting bomlo nilitum dak memorandum ketok ke lahai ikhen lo ningkan ke thom ningkan tipleng atlo nilitum Karbiang Long Labor Union pen nilitum struggle madang te kengkam chi yor si kam chi peduk piklo madang te nilitum jirdat asong patir pipik si council along sitame labor department nangji puiklo lapente nilitum labor em tanangji puiklo lapente council along sitame labor joint secretary nangji lapente ako department kaciya kan pura deputy director donangi deputy director donangi additional chief director donangi lapente additional director tum donangi officer lo 80% gazetted officer nilitum hanangji pulo lasi nilitum Karbiang Long Labor Union la carb beneficiary profile is from madangte Narendra Modi akehai sar nang kita nateng pen madu si tame isrom apan apply lu kar apply lu pulutang te alang li Ministry of Labor and Employment Affairs pen surike patangka Januari la pen February acek lu non 2022 pen tangka pasti thabji la ke beneficiary tangka jongdat chutulo tum ke chongdat kache tolo mankang te risim jontrona kache namjia phan pura la suri kep bainong panong iklo la pendet ili tuma phan panong iklo la ke mo so that un edet accident that upine incident for that putlo tangte laki sia tangka ili tuma phan piji pusi ake hai Narendra Modi pache thang la pente komane akorte ingi ratum klembang fubang piatum akesik sak tepik madang te bemar kethe major symptom disease lake kidney problem heart problem stroke problem rheumatism lapente mero repia yakisu dokok pulotang te lakni insurance atangka pen alang litum July longji se kechelang awar sai piji kusi Narendra Modi akehai ningye pot nilitum labang swaphan ke Karbiang Long asor chodeng long nangji lapente Karbiang Long Labor Union atum nilitum chodeng pon long nangji pusi nilitum labang swap form fill up bom lo is from a form fill up lo lapente papleng ik bom lo lapente Labor Union atum aphan penceng lo kachongdat kachetolo jirdata kam deklemat bang fu bang piatum ana phan ke la warsai kachiri iji aphan pura awarsai 156 family code number pen serial number labor scope nilitum han poniklo pachit hang poniklo lahai labor scope ke ilitum pipima beng along ta lun chu en idam long pusi nilitum han pachit hang iklo lasi lun ke en ya facility kenang ya panilitum hang dunji lake truck selam repairing lapente gari washing welder lapente chenglok hotel motel restaurant penceng lok han kecoyor akorte injir atuma phan penceng lok dak lebar akan iklem atum phan ante labangso skin panong pipusi nilitum ningke lasi labangso ke hang dunia phan ang dung kiti
manangte nilitum pin pura lu kipajir dunji lake nilitum all kar biang long lebar union penceng lo NGO long penceng lo self help group atum penceng lo computer institute atum penceng lo nilitum cetosi ke social worker atum penceng lo patir pi ponsi nilitum kebang ji tarik terok mandang te nipai terok mati yong acik lo 2022 arni nilitum DC office along pinpura lo pidam ipo pulo lasi nili karbiang long lebar union along leadership kado kabeta dak leadership saise nilitum kori fidibit central committee saise nilitum lapangso akama tiripi nilitum patirpi pon fokusi lapansi news along cipacini pon iklo kartom